Danki pa keda ku nos i nos ta sigui ku mas notisia di Kòrsou. Awe Parlamento a trata den un reunion públiko un kambio den un lei eksistente. Na pareser di parlamentario Gilbert Doran e lei aki ta sin sentido. Bon, loke nos ta tratando ta Landsverordening tot wijziging van de Vuurwapenverordening 1930 en de Wapenverordening van 1931, zittingsjaar 2021. Esaki ta enserá? Bon, esaki ta enserá ku eigenlijk ta un lei ku OM, gobièrnu, a manda bin parlamento òf un kambio di lei pa nos por kambia di kuater aña, entre otro di kuater aña pa bai seis aña pa loke ta trata e straf pa ora nan haña bo ku arma di kandela, entre otro. Pero kiko ta pasa ku e lei aki? Nos ta E lei aki ta, manera nan ta bisa, e lei aki ta un rommel, e tin ku bai bek. Simplemente mi no sa ki e lei aki bin hasi parlamento mes. Pasobra ora bo bai tuma nota di tur e detayenan, den pasado nos tur sa ku na diferente okashon a bin ku yen proposishon pa entre otro entrega arma etcetera ku bo ta haña sèn ku un kantidat di kos ku nunka a funshoná. Estadistika ta mustra ku nunka esei no a duna niun resultado positivo riba bahamentu di kriminalidat. Konsekuentemente, Na nos forma di mir'é sigur, mi ta kere mas bien tin ku traha riba e parti sosial, edukashonal i no riba e parti pa bai subi straf. Pasobra ki ta pasa? Nos sa ku hende tin tendensia di challenge nan mes. Ki ta pasa? Esnan tambe ku ta bezig ku e aktonan di kriminalidat tambe ta bai challenge nan mes. Subimentu di straf Sigur lo no yuda pa bo, en todo caso yuda frena e loke nos ta trata di arma di candela. Loke nos tin cu cuminsa haci ta cuminsa wak di unda nan ta drenta. Esey ta un y traha riba e parti social educacional. Esey pa pa nos en todo caso ta e base caminda tin cu cuminsa focus riba dje y no simplemente bin ban subi ley. Dicon? Bo ta sinta subi e lei ta al final al cabo ta hues ta dicidi cuanto e ta duna persona. Anto si bo tuma nota a base di estudionan cu nos a haci, e cuater añanan cu ta pone awor aki nunca a resulta cu ora a haña un persona cu arma riba dje, nunca un persona no haña cuater aña. Semper ta un par di luna el haña bay cas. Dus pakico aumento di di e castigo awor aki? E lei nunka a funshoná, simplemente mester invertí den otro área, Doran ta sigui bisa. Exactamente, precies manera bo a indiké, e lei no ta funshonando i nos no ta mira niun motibu pa bai sinta handle den e lei aki awor aki, anto rei nos ta indiká gewoon pa e lei aki bai bek gobièrnu, bai bek OM anto pa nan bai revis'é, anto wak ku den nan revisashon ku ora bini bek nos por handle, pero asina aki no. Te netamente esei nos a papia di dje e parti sosial, edukashonal, kaminda esei ta e base di formashon di hende ku bo tin ku traha riba dje pa evitá ku nan ta yega te einan. Pero en bes di bo traha riba esei, anto en bes di gobièrnu tambe traha riba hepa unda e armi ta drenta ta sinta bin bin ku un lei fofo bin bisa pa bai subi kastigu di kuater pa seis aña ku nunka ni e kuater aña wòrdu apliká. Riba diestres di òktober mundialmente ta selebrá Dia Internashonal di Redukshon di Riesgo di Desaster, International Day for Disaster Risk Reduction. Direktorado di Kòntròl di Riesgo i Maneho pa Kalamidat, DRR, di Gobièrnu di Kòrsou huntu ku miembronan di Organisashon di Desaster Rampenbeheersingsorganisatie, RBO, kier enfatisá riba e importansha pa nos ta prepará mas tantu posibel pa kualke krísis òf desaster ku por asotá Kòrsou. Bishitá www.kalamidat.cw pa mas informashon tokante diferente krísis òf kalamidatnan ku por asotá Kòrsou i siña mas kon abo tambe por ta bon prepará. Preparashonnan ta andando den full swing pa Auto City Queen, un sertamen di beyesa otro for di loke nos a kustumbrá kuné. Aubrey America, producer di Auto City Queen, ta konta kon bin a yega na idea aki. No, mi a yega dos siman pasá i trahando hopi trankil. Bon, ya, kasi tur detayesnan di cover awor aki nos ta trahando, nan a enkargá mi ku e programa di mi Supranational ku ta yega dia 26 awor Kòrsou. Dus mi ta tratando manera semper riba tur detaye pa asina nos tin un bon representashon. pa locual ta internacional pero tambe un bunita evento cu tur hende por bay disfruta di dje. Casualidad mi tabata tin mi general un reunion cu management anto management a bisa cu e otro marcanan cu tambe ta aki den e ta bay bira un surprise pa otro aña ya tambe a interesa y nan a gusta e idea con a traha e auto City Queen di e aña aki cu e aña aki ta Chevrolet pero otro aña ta un otro di nos marcanan. Bo sa laga mi bisa bo pa mi ta hopi eerlijk, m'a haña un invitacion pa mi bin Auto City, ami ta solamente producer, pero na momento cu m'a yega, m'a yega haña e idea riba papel, dus e general manager ta tin su idea riba papel, anto m'a haña e, m'a haña e concepto great, dicon pasobra e ta un verkiezing otro, mucho muhernan cu tin yiu por participa, bo no mester ta super flaco, dus eigenlijk e tabata duna oportunidad na tur Dama pa nan bira doño di e Captiva. Awor aki ta di seis luna, dus otro aña nos ta bezig pa wak pa nos por verkorte, pasobra e tabata un tiki largo, anto mi ta kere tambe covid tambe un gun rol, eh. Nos no tabata ke hasi tur kos mesora, dikon? Pasobra tabata tin muchu regla, anto e situashon tabata hopi Kon ta bisa no sigur ke men di bo no tabata tin sigur ki desishon ku tur eseinan. Nos ta hasié un bia pa luna pa nos tin sigur ku tur kos tabata kana segun e reglanan di covid. E final di e sertamen ta fin di luna. America, ku ta konosí na Kòrsou pa su trabounan di vários aña den e mundu di beyesa, pero aktualmente ta biba i traha na Hulanda, ta duna mas informashon. A yega un momento den bida ku bo tin ku duna espasio na otronan tambe eksperimentá lokual ta di nan. Anto mi ta kere no den silensio, pero mi ta kere mas mi ta trahando riba e nivel ku mi ke traha. Awor ke mi ta manehando tantu Kòrsou komo Hulanda, dus pa ami esei ta un di e satisfakshonnan di mas great. Ke men di eventonan na Kòrsou, nan ta manda buska mi, I eventonan na Hulanda ku ta di mi mes. Dus mi ta den mi comfort zone ku mi por wak mi famianan i tur eseinan. E temporada di fama a pa mi a pasa kaba. Mi tin binti, mi tin 35 aña di eksperensia den mundu di beyesa. Dus mi no mester di mas fama. Kende si un hende no konosé Aubrey, ta ya, ya, ki mi por bisa bo? Gilbert Doran, músiko, ta reakshoná riba e loke ku Promé Minister a bisa djabièrnè último den rueda di prensa, ku tin un lus na horizonte pa farándula, ku pa gran parti ta será debí na e pandemia. Bon, bèrdat tin un lus na horizonte, esei sigur ta dependé tambe di e QR code ku eigenlik ta biniendo, ku por sierto siman aki ta bai anunsiá su funshonamentu. Anto si esei ta kla mi ta kere ya farándula ta kla pa pa ser abrí eigenlijk por parte, mi ke bisa den su totalidat, pero si tin papia ku pa por habri por parte i pendiente pa december si por habri full, depende kon tur kos bai funshonando. Si nos wak awor ki e no ta full será to? No, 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 e no ta full será, por por aktua, pero un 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 tin un kantidat maksimal si di integrante ku por presentá riba escenario, esei ta data te sinku, den un konstelashon asina bo por presentá i logikamente te ku djesunor pasobra despues mester ta asina ok ku ya tur hende ta na kaminda pa kas kaba. Keme esei ta e regla awor aki ku ta pone riba mesa, e maksimal kantidat ta sinku anto ku e orario ku bo tin ku stòp tambe Minimal, maximal, cuarto pa diesun, anto di modo cu tur hende por cuminsa kita pa nan bay cas. Esey ta loke tin pone riba mesa awor aki, pero atrobe cu e QR code cu ta pendiente pa e siman aki, en todo caso anuncia cu su start ta on, anto eri pa por cuminsa cu e e manera nan bisa deescala mucho mas tanto pa loke ta trata farandula, pendiente pa luna di december si, si tur cos cana den e rumbo cu ta canando aki, si e cana e ok, lo abri completamente. E manera di kontrolá mester ta bon reglá i kontrolabel, i asina e resultadonan por ta positivo, Doran ta sigui bisa. Esei ta loke primeramente ta loke ku nos a indiká ku e handhaving en todo kaso mester ta fuerte, pasobra pa bo sinta bisa so ku en todo kaso e promotornan i òf integrantenan musikal lo a faya ku e bia pasá ku nan a haña e oportunidat, no. E handhaving no tabata na su lugá tampoko, anto ta p'esei mi nos a indiká, sigur nos a hasi pregunta i hasi remarke riba e punto ei ku gobièrnu tin ku tene kuenta ku e handhaving mester ta fuerte sigur pa bo evitá tipo di aktonan ku ta kontra di loke nan ta stipulá. Bon, di loke en todo kaso nos a komprondé ku Habrí, tur hende lo por, tur hende lo por sigui biba, pero lógicamente bo mester tin bo bewijs, sea bo QR code despues y tambe of bo antigen test caminda bo ta demostra cu bo ta covid free. Televidente oyentenan, nos ta bai pa un break komersial. Ora nos ta back, notisianan di Boneiru.